Memorare opiissima Virgo Maria, non esse auditum a seculo quemquam ad tua curentem presidia, tua implorantem auxilia, tua petentem suffragia, esse derelictum. Ego, tali animatus confidentia, ad te, Virgo Virginum, Mater, curro, ad te venio, coram te gemens peccator assisto noli mater verbi verba mea despicere sed audi propitia et exaudi amen